Kita lanjut lagi, guys. Kita mau ke pengantin laki-laki. Pengantin laki-lakinya lima langkah dari rumah saja. Rumah pengantin laki-lakinya cuma jarak berapa? Ini, guys, lima langkah saja dari rumah. Ini rumah pengantin perempuan. Cuma beda satu rumah saja, guys. Oh, rumah laki-laki. Tak usah. Tak apa. Anu siapa? Sam. Iya. Halo, adik-adik. Oh, ya, adik. Ih. Asik. Yang dapur umum, eh. Oh, bagian masak-masak. Pakai jaringan itu, guys. Jaringan jelek. Halo, selamat pagi. Tadi juga ada bilang semalam, Pak. Hah? Tadi juga ada bilang mau foto-foto dulu pagi-pagi tuh. Oh, biasanya itu dari fotografer. Acara apa ini? Acara wedding. Wedding, pernikahan. Acara pernikahan, guys, di Buntu Datu. Bajumu dulu. Hah? Bajumu. Iya. Oke, guys. Kita minta sama siapa? Coba, Mas, boleh. Usaha apa tak? Usaha tanya tuh. Hah? Usaha tanya. Ah, ya, makanya kaget. Oh, nda siap, siap, berarti makan mindi oleh. Iya. Ya, tau ma'baju kaos bahar lalu, ah, tanya tim. Tapi ya, ba'tu dinner ke apa, oh, nah, itu, ya, iya, entah. Ai, akhirnya nikah-nikah biasa bang, kita ada yang bertanya-tanya bang. Nah, kayak acara mesti ya lumayan bisa tes na. Karena tak bang yang gitu. Biasa den dio lu salon disewa juga itu. Kemeja putih. Iyo. Kemeja putih. Iyo. Kemeja putih kira di dio salon pas dia. Tadi aku tuh kira kita noni pir. Iyo, ya mana tau. Penyakit-penyakit kulit toh. Iya. Siapa alasnya lalu? Siap semua apa kami nanti? Info saja. Dekat-dekat dong. Ya, sekian lagi. Siki-siki biasa nang. Set stick, kan? Masuli, masuli mo to. Iyo. Ya, senga'na mari dia li, anu. Iyo. Nah, iya te li pakena tu tae' bisa. Anu, kan masukan. Oke, sarapan pagi. Lembaga sudah sarapan, guys. Makan nasi cemba apa kah tu namanya? Tidak ada akhirnya. Tidak ada akhirnya. Tidak ada akhir, Bang. Tidak ada akhirnya, Bang. Ndak ada hangir sembarang saja, yang penting hangir. Sampai jemuran situ. Seserahan. Nah, bawaan saja. Cari tadi kata ya. Coba cari. Coba apa, Yung? Yung, ini dong. Itu anak-anak Pagarayu suruh. Ada, memang tu anak Pagarayu tu ada pindah dak, yo, man. Iyo. Dalam kita lagi siap-siap juga, guys. Halo. Wih, siap-siap semua. Oke, cewek-cewek. Belum ada persiapan, guys. Aduh, masih lama. Selama ini kita spill-spill saja toh. Spill dulu. Nah, untung dekat saja, guys. Untung dekat, jadi kita bisa bolak-balik. Nah, kita di rumah perempuan lagi. Ya, keluarga baru siap-siap. Aga. Gagami, Pak Bos. Oke, oke, baik. Oke, baik. Selamat pagi. Pagi juga. TV Sangalla memang oke. Mantap. Oke. Terpercaya dan memang andalan. Andalan. TV Sangalla. Oke, terima kasih. Salam selalu. Weh. Tasku ada tuh. Iya. Lelo mai. Ya, ibu-ibu di. Iya, iya, iya. Iya, mana? TV Sangalla, TV Sangalla. Halo. Waduh. Oh, kita masuk di TV Sangalla, nah. Masuk di TV Sangalla, nah. Oh, dan dokon. Anu, kan anak tiro tuh yang anu. Ble. Oh iya, nanti saya dilihat sama Om Gonto di dalam. Om Gon, ya. Gimana tutorial membunuh bale? Membunuh bale. Anu, ulunna dipotong. Pasti dia nonton Om Gon itu nanti tuh, iya, biar. Tidak. Ya, tapi nanti reka, walaupun dia sudah cantik, dia tetap ini. Iya, walaupun sudah cantik, tapi tetap dia terjun di masih kerja-kerja. Iya. Begini ya? Mau bagaimana lagi nanti? Wah. Oke, bunuh, bunuh. Oh, susi itu membunuhnya? Iya, ini tiloknya dibunuh. Baik, Pak, ini terdapat pelindaran juga. Goyang na balik. Oh. Tapi gigi sana nih. Dapur di bawah, Le? Iya. Bisa lewat sini? Bisa lewat sini. Oh iya. Oke, kita ke dapur dulu. Kayaknya dapur di bagian bawah, guys. Kita spill. Wih, ada kambing. Selamat pagi, Mbak. Oke. Beke. Beke, domba. Itu ternyata dapurnya di bawah sini. Kita spill dulu. Oke, selamat pagi. Pagi, pagi. Selamat pagi bagian belakang. Iya, bagian di belakang. Bagian panasnya. Bagian panas-panas. Oke. Wah. Oh, yang tinde tun. Oh, lombe. Apa kareba? Kareba melo. Kareba melo. Kareba melo, oke. Oke, baik. Weh, sapi. Kepala sapi. Sudah dibakar. Oke. Ya, miri tuak le. Bisa ki pale male dome ki la mangiru ki le. Oh, iyo. Oke. Oke, mantap. Mantap. Yo. Kan pamba tana siari mate. Tania to mamba tana. Oh, iya. Ya, kita mamba tana mate ko. Bahaya betul. Bahaya tuh. Sosok kita sama sama ngiru. Tangkusan aku nasi tu anu, pangi. Bisa lewat belakang lagi sini. Sana lagi prepare. Prepare. Oh, itu jarak rumah pengantin. Yang ini rumah perempuan. Ini laki-laki. Cuma beda satu rumah saja. Begitu. Hai, hai, hai. Halo. Aku nggak main-main dengan semua. Tanya Om Pit male. Om Pit lagi di Papua mukua. Oh iya le. Soalnya saya main itu le. Iya. Sama Om Pit male jalan-jalan. Job an luar ya le. Live, panggilan live. Baik, sebelah mata lah. Ya, inde te sebenarnya apa? Tak nerambi yo mina. Kita terjun nge-live, nge-live. Jadi host lagi hari ini. Kita di sini saja lagi-lagi ini. Pelolo di ini mak prepare ndeh temo. Iya le, no kayak pindi te le. Pelolo kena pindi te itu anu sangallo. Iyo. Sama ni lapangan nana ini. Apa tuh mengganggu pengguna jalan toh? Iyo. Male mau kalau ke YouTube nonton nih yo. Apa? Itu namanya apa namanya? Namanya. Nama apa? Itu pernikahan apa? Dibuka di Toraja Unik. Coba lihat. Coba lihat dulu, manakah? Hai. Maksudku itu yang mau cari di YouTube, oh, Toraja Unik atau di Facebook. Oh. Ini dulu gondrong di video di depannya. Komandan. Komandan. Masih pusing kita ini guys, mau spill-spill apa nah. Belum ada orang-orang di atas. Panggil yang pengantin laki-laki ke sini. Panggil dulu. Lihat dulu adekku yang pakai baju kuning. Tunggu. Oke. Nah? Daripada baju kos, di nopi gambaran. Nopi merek Nasara. Oh, kadol tiga jamben ini satu. Iya. Dapat, dapat. Melo sih itu, melo-melo satu ya daripada tuh. Oke. Tak mana berporasi te le. Tempat giling batu. Tukar mami. Nanti selesai acara. Sampai selesai acara. Iya, ternyata itu pakai di dalamnya. Ada habis. Taera ya, males iya. Pokoknya selamatkan klienmu. Klien. Mangka bisa setrika tela. Antisipasi itu kalau musim di atas. Kita yang prepare ya, Pak. Cukup mi anu, kemeja putih saja yang mi siapkan. Nanti kau ngerasa dia tuh baju apa? Kalau tempat. Atau itu kena jam. Sini orang pakai taruh. Oke. Orang anu ini kan laki-lakinya dari luar, guys, dari ndak tahu dari mana. Bukan orang sini, jadi ya begitulah. Ben. Ben sia. Itu anu, itu kayak dengan Te enak kentara te nuna yoni. Apa? Topinna. Lebih bang, apa juga? Lebih bang. Ada lupis sarkai. Kancing ini kah? Yang dikancing? Dikancing. Dikancing. Kayak dikancing, Bang. Tapi itu mau kancing karena belum pi dikancing. Kancing nih. Nah. Ini satu lagi kalau selesai nih. Mas, jauh sekali ini ke sini. Jauh sekali. Yuk, lanjut ke yang satu lagi. Ya. Cia mangapa ni bocor bilang tak lepu. Namanya kayak live. Tidak masalah. Kasih gerakan, kasih gerakan karena video. Foto dulu. Di sana kita deh. Tadi bawa ji jasnya. Nanti pi mau jadi video pakai lah. Iya. Ku babang mi. Takkala mi satu kali nangko tu. Dia tu tok kayu yo. Itu mereka nih. Cek ke situ. Lama operasi raka inde tena dipoto. Anu aspal kayak tenang. Kayaknya. Cek dipakai di bobo ngerti bagus sih. Kena yo lu anu te tappu mo basin na. Anu tau. Tahu ya, Kak? Kalau setengah berbang tuh, tak boleh. Coba pegang ininya. Yang, oh, jam ini, Le. Nanti seolah-olah mau anu nah, oh, pasang. Perbaiki, iya. Oh. Ayo, pasang. Ya. Kasih di bawah sedikit, Kak. Yes, oke. Nah, perbaiki dulu. Coba perbaiki dulu. Lihat sini, Kak. Oke. Oke. Cok, sudah kah? Ini aku minta macas. Coba buka sini, baru lihat ke sana nanti. Sini, sini, sini. Lihat. Pasang meter. Coba lihat ke sini. Oke, nice. Oke. Tunggu. Tahan. Oke. Tahan sekali lagi. Tahan. Oke, video. Oke, boleh lepas dulu centangnya. Sekarang ke sini sedikit, nah. Nah. Lepas juga. Mungkin dari bawah begini, lepas yang begini. Langsung, oh, iya, dari bawah, nah. Nggak usah fokus di kamera, nah. Iya. Begini ya? Sabar dulu, nanti itu, Bang. Sabar. Atur aja. Halo, bosku. Halo. Satu, dua, tiga, ya, pasang. Nah. Senyum-senyuman. Senyum, iya. Itu terus pasang. Pegang bagian atas. Pegang bagian atas. Pegang bagian atas jam. Nah, gitu. Segitu na tahan. Yang ketiga, pandangnya ke depan, nah. Satu, apa? Satu, dua, tiga, ya. Zoom. Sekali lagi. Satu, dua, tiga, ya. Lihat sana, senyum. Coba ambil sebelah. Ya, baik. Iya. Duduk di sini. Nah, buat. Orang kan lah itu rumput bergoyang di hutan itu, mau terus ada sini. Siapa sampai ini, Bang? Aduh, woi. Apa lagi? Pakai menjenteng. Ya. Bagaimana tadi? Coba dulu, kasih balik, balik, balik depan. Oh. Ya. Sabar, nah. Oke, satu. Sabar dulu, sabar. Satu, dua, tiga, ya, pasang. Nah, langsung masuk tangannya. Selesai itu, rapikan keranya dari atas dulu, nah. Kera jas, turun ke bawah. Nah, baru dikancing jasnya. Yuk, tarik lengan yang kemeja putih dari situ. Lengannya, lengan, lengan. Lengan kemeja putih. Tarik dari dalam. Kami dulu. Anu. Tarik ke dalam dari sini, dari dalam. Yang kemeja putih di depan. Ya, satu lagi. Masih. Rapikan kera bajunya. Nah. Oke. Fokus ini. Oke. Sini, Bang. Oh ya, sana. Sabunnya nanti dipakai. Nanti, sekarang sana. Tutupin dulu. Sama ini. Pamali to lengan jasna dolo. Hah? Lengan jasna. Tas pian. Beli dulu kopi, fitting kok, kan? Fitting ki sana. Tarik tu anu dulu. Kemeja putih dulu. Kemeja putih, terus beli kelihatan. Oh, kasih kelihatan lah. Iya. Oh, sempit. Bukan, bukan. Tek, lagi. Masih sempit. Tek, bisa ditarik. Ya. Ayo, oke, oke. Oke. Ah, memang nang salah begini lah. Ini saya rokok. Perhatikan ini. Yang ketiga memang. Lurus lagi sana, lurus lagi. Ya. Sabar. Sabar dulu. Satu, dua, tiga, ya. Nah, baru rapikan di atas, di depannya lagi. Nah, lagi, ulang lagi sekali. Sabar, sabar. Satu, dua, tiga, ya. Nah, rapikan. Itu rapikan, nah. Terus yang ketiga, tangannya dua-dua ke kantong, nah. Langsung noleh sana, langsung noleh sini lagi. Oke. Sabar. Satu, dua, tiga, ya. Dua-duanya ke kantong. Nah, noleh lagi sini. Nice. Yuk, ngadep sini, di sini, mau. Jalan dulu, jalan. Jalan dari bawah, nah. Oke, satu. Tangannya keluar dulu dari kantong, Bang. Jalan biasa dulu. Satu, dua, tiga, jalan. Yuk, lihat, lihat depan, jangan nunduk. Tangannya ke kantong dulu. Nah, noleh ke samping. Balas nolehnya lagi. Noleh sana lagi. Lihat sini lagi. Lihat jam tangannya. Pegang dua tangan. Nah. Oke. Aman. Aman. Pos ya? Sana, foto kau. Domet to, to. Lurus lutut ke. Lana lebih mobil pengantin. Tae' liputan anak ala. Kamu siapa? Sini, pengen stay, bro. Ada semangat lu. Eh? Sama lah. Oke. 10 talun tu menonton buka. Buta lu meni apa? Kurang bagus itu. Kan keluarga namanya. Keluarga dari jauh. Nonton live saja. Oke, baik. Ada panggilan, guys. Aduh. Aku pakai lu doh. Itu yo. Oke. Ngiru' tuak merek ka. Panggilan dari kakaknya pengantin kayaknya ini. Pengantin perempuan. Kita mau dikasih rokok ini. Semoga dikasih rokok, guys. Satu. Wah, satu sama tuak ya. Tuak. Wah, parallu tommi. Wah, iamo sipetari tongan duku' sapi tinde. Wah, iya. Macam-macam barang. Satu pambata melambi', guys. Iya. Oke. Pasal le, ini tara pambata melambi'. Ya. Sarapan dulu. Iya. Sarapan dulu. Sarapan. Sarapan, sarapan. Ah, lagi apa? Oh iya. Mangka mo? Mangka aman. Ah, mangiru'. Do, bener. Tapi mani. Mangka, mangka. Ada ki anu kamu wanti rumah anu. Siap, aman. Pokoknya tidak ada yang terlewat. Lagi ya bagian belakang ini, weh. Mana? Kita minum tuak dulu segelas ini bisa. Punya gas kan. Iya. Ah, kita minum dulu segelas. Apa ya? Aku nasanga kapang. Kalau itu tapi ini anu anak-anak. Eh, lo kan mesti dulu mantar gue. Mantar depan. Oke. Antar ko sarapan. Sarapan ko nang gelap ya. Hei. Sini ko. Sini Gibran. Weh. Salam kantor po marulu le. Oh. Oh. Susina. Oh, nah. Apa yang dipokada kua? Iya, ya kayak kada kena ipokada kena. Napa, Mbak? Oh, lontong. Ini apa? Oke, kita ke kurre semangat. Yo. Oke. Kembali ke tempat resepsi, guys. Wow, halo, adek cantik. Selamat pagi, adek. Ini juga apa? Oke. Kita spill mana lagi? Halo, ibu-ibu cantik. Hai. Bagaimana kayak caranya ini? Ya. Oh ya, itu tahu yang paling perlu. Nah. Hai, kami lagi pusara bale, guys. Lagi pusara bale ini, guys. Ini teba-teba, guys. Lagi apa kasih teba-teba? Teba-teba balenya. Teba-teba, guys, balena. Bungkus aja. Bungkus aja. Ibu-ibu juga, guys, siap melayani. Waduh. Makan apa yuk? Oh, ada bagian kue di dalam. Ada bagian kue di dalam. Bagian kue. Ini Columbus ya. Bagian Columbus di sini, Pak. Bukan, bukan tawa bagian Columbus. Bagian, bagian parokko. Ya, bagian membagi-bagi kue ini. Orang kerja mau kasih minum. Ah, betul. Cantik-cantik. Nanti Columbus. Nanti kalau ada sisanya baru di Columbus. Iya, begitu. Iya. Tapi minum kopi dulu. Sudah, sudah. Ya, Tok sudah minum. Oh. Sudah, sudah. Kita tunggu Columbusnya ibu-ibu nanti sore ini. Nanti kalau Oh, nanti orang di dapur di sini, siap. Melapor di sini. Ada oleh-oleh untuk Sangalla TV nanti ini. Mana Om Pit? Om Pit lagi di Papua, baru pulang. Kemanakan? Om Pit mau ke sini nanti, mau ke sini tapi masih di Papua, jadi kita yang ganti. Baru bayar deh. Ah, Pak RT. Aduh, pagi-pagi sudah minum telur. Besar ya. Batu sarung saya di sana. Oh iya, pasti le, pentasan kayak anda asik. Iya. Halo, sudah cantik-cantik semua. Iya, Kak. Ya, ada mantap tuh. Halo, selamat pagi. Selamat pagi. Sudah ada bosku Purati di sini. Selamat pagi, Purati. Pagi. Halo. Oke. Kita mulai musik-musik ini. Nyiru tuak. Leke jona to da puna rampo bawa. Iyo le na, kalau apa le yo boko na. Aku sangai rokok, melong lukin na payong ite. Tae' na mengganggu to, tae' na ganggu apa lu. Ini dia guys, lokasinya sudah mulai kelihatan. Kapan dikubur yang di Tampo Mengkendek? Besok. Besok hari Minggu baru dikubur. Soalnya hari ini katanya tapi batal, diundur. Karena hari ini hari kematiannya juga, hari Sabtu tuh, jadi nggak bisa. Si ganteng dua orang. Halo guys. Bagaimana? Aduh, Om Hari ini kita lagi di Buntu Datu. Buntu Datu. Buntu Datu. Jalan ke. Siapa yang lutu? Bujang apa? Tadi masih banyak apa? Terus duka bayunan. Iya. Mutulan na. Mana tadi dia telok ni nama baju kos. Baju kos dan tulisan ini te Sarah. Aku bisa lihat siapa tapi nikah. Ayo, terlalu prepare nah. Ada kan masukan Bang Heri untuk klien-klien lain selanjutnya tuh. Usahakan prepare-prepare bagus supaya, karena momen-momen anu lu lah. Iya. Sekali seumur hidup. Iya. Apalagi ambil dokumentasi begini, wah, nanggung gitu. Iya, salah-salah nih prepare. Cari kan ke gunung-gunung. Pantas mo, pantas mo. Turunkan bang, apa? Nomor minimal itu na. Ada. Mana kilo? Batu alu. Tomate? Iya. Akabur. Tomate rampo. Jok na Rinus. Rinus G. Rinus G. Gandeng, gandeng. Ya. Satu, dua. Tuh, tuh. Wardi, bungon itu. Kena. Wardi. Waji, waji. Waji. Mala ko Mangkasa, mala jemput Ompit. Oh. Ah, sudah ya mai Papua. Dalam rangka? Ah, live. Mosok. Sampai ke Papua boleh. Ompit. Bos. Atau anak na anu, Pak Asep tadi. Oh, sampai jam pira sampai gua ngeresepsi na. Dia stadion na, stadion na anu apa, GOR. Nani resepsi. Pira male, male mi. Iya, bisa, bisa. Ani male, apa itu Toraya di Seven anu lah. Protokol na dua. Sambarumbun sola Pong Lembang. Weh, Yong Liu. Oh, ada sia tarpal. Entah pe kutanan job mo eh. Apa piran makubur yo Rante Patila? Minggu. Minggu. Iko kula male. Paul. Paul kapang. Ya, Mira. Anak-anak allo kamatean na kale te allo jadi batal. Pira? Lima mi anu. Pas setengah. Yang sola den layar na. Masuk. Iyo, ayo. Ayo, coba, coba. Anu, kamu kampus tuh, Pak. Kan ini smart anu, na smart remote na. Dari si mau baca, eh? Kayak apa? Pusing gitu mati terus. Iyo. Na full berat tu memori ta na, ti kadang-kadang ke memori HP ta na. Mungkin lobet pi HP ta tu. Iyo. Nanti dak dua mari di tester ya, mana merasa nana drone. Ya ke sola HP, HP betul. Tallu. Ya ta na kemale na to. Misa anu, misa HP di khusus drone lan. Iyo. Udah rutuni ke telur, Pak. Sala duka, sama ya duka, RC duka, nang di bos sangalun. Di anu le, Mavic 3. Iyo. Bilung lu, halus liu, smooth lu, male na wa. Iyo. Sidi kabel. Iyo. Iya, lu kata. kipake sa lengkap lu sensorna lah. Iyo to, menun lu. Bitik. Dia to biasa kupake to, to pisa da'dua iyo to. Disalipi mo tu baterai na kembung nasang. Ka baterai luar pa ditempel. Udah pelaminan. Mereka itu asal lo. Iyo kayaknya. Malah seru dulu tole. Pelo bet lu merata yang namanya matek. Iya. Iya. Wah, drone balap. FPV. Milolo videona to. Cuma operasikan dulu tak apa. Oh iya. Namanya lapo-lapo lu kayak cerita. Ini tu rampo yang anu sangalo dikua, rampo yang berakit selamatkan anu kua. Tak drone, daran drone do, toro do to, anu patung do. Tapi ikut dia moko. Apa mi? Bayar no aspal kapa? Iya, pasti iya tu sembarangan nanti ya. Pasti lupa gambar. Gila. Kan untuk ini milala tuh. Kau ambil dulu. Iyo. Bisa riki tilua tu ke. Iyo. Tak terbiasa. Ayo, di luar ki ma'foto ya. Ini tele, di foto ya. Halo. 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 Ada Arnold. Di sini kita satu kali kita, Pak. Saya Arnold di sini, guys. Hai, guys. Lagi sibuk, jadi slow respon, guys. Ini foto nanti saya foto. Cantik. Sini kami kita sama. Brilian. Masya Allah, cantik. Ini, ini. Kita dulu, Kang. Cantik, cantik. Dua orang aja sih, kalau bareng. Ivan deh. Sini, Ki. Satu, dua, tiga. Saya, Bos. Saya lagi host hari ini. Tunggu dulu, dua orang, Mas Arifan. Delon Panggau, sorry. Slow respon, guys. Jadi mungkin besok-besok baru hubungi saya. Hari Minggu. Satu, dua. Lebih tinggi anak daripada mama. Solo kita. Ya. Kayak gini, ya? Satu, dua, tiga, lagi, satu, dua, lagi. Satu, dua. Oke. Satu, dua, tiga. Oke. Oke, oke, Delon. Siap. Yang mana itu, Le? Mana tuh? Lihat fotonya. Den mo lan HP-ku pira, Bos, tapi tae' kutandai umbanna. Saya ji dulu, Kak, sendiri. Nanti chat lewat WA. Karim. Delon pangau. Tunggu. Ayo bawa sudah. Intan katanya tadi, Intan sini. Karim, ayo, eh. Weh, bersih tuh. Enak sekali pagi itu, Godok. Masa iya? Gimana cara pakainya? Ya, kita lantang ya, aku pakai ini baru. Ya, bagus kok. Di sini mi kali ya, diam-diam kalau mau makan. Kecil-kecil begitu, 400 lebih. Cek dia Godok sih, cek ini. Anu te. Paling rendah na kau. Anak uki toh, bagus. Lu tau kan, Le? Oke, baik. Iya, iya, kutandai mo. Yang di laptop anto, Bos. Nanti kuambil di komputer, sudah di komputer semua, belum ada di HP-ku itu. Oke, baik. Siap, Delon. Tarik ini. Oke. Weh, Gondrong ini sudah ganteng ini. Weh, sudah ganteng. Oke, baik. Keluarga sudah siap-siap semua. Keluarga sudah mulai siap-siap, ya. Lagi Pak Bos ini satu, sudah top. Oke, super sibuk. Oke. Iya, masih sibuk-sibuk, ya. Persiapkan semuanya. Oke. Indo. Halo, Indo. Hai. Iru kopi. Yo. Jolo. Oke. Udah. Oke. Keluarga. Siap. Aduh, jaringan, guys, jaringan tidak stabil. Bahaya jaringan nanti ini. Ada si kecil juga sana, guys. Si kecil. Jaringannya. Ya, jaringan apa? Biasa, aduh. Oh, iya. Oke. Mantap. TV Sangalla? Sangalla TV. Masuk. Oke, memang kalau TV Sangalla ya. Mana? Ada yang panggil ke sana. Oke. Tanya ada yang panggil, guys. Gaskan. Sudah tadi dari bawah. Iya. Oke, nanti lagi. Ayo. Oh, saya kira di sini. Oke, siap. Aman, kita spill di sini dulu. Ya. Salam untuk Om Pit yang ada di Papua. Oke, Om Pit mungkin sementara menonton ini, Om Pit ini sudah sementara memantau. Ada tantenya. Oke, ada banyak kue. Oke. Kaspil di dapur. Siap komi kututup itu. Iya, Bos. Pokoknya. Wih. Ternyata sudah banyak lagi anggota di belakang ini. Oke. Oke. Supaya masuk ke sini. Halo semuanya. Pintar lah. Ibu-ibu heboh di belakang semua. Semangat, semangat. Semangat, semangat. Oke. Oke, nanti lagi. Tanya di dapur dulu lagi. Mana kok mulai banyak orang lagi? Kita spill lagi lah. Pokoknya gas. Spill bagian dapur sebelum banyak orang nanti. Oh, masih ada kah? Oke. Mantap. Maro der sama ibu. Sanduk moto bapak-bapak. Sarapan. Sibuk-sibuk. Pak Gondrong, oke. Lagi sarapan. Oh, mantap. Mantap. Sarapan baru. Mantap, mantap tuh. Oh, kerangan temen no mulai. 10 kule liter. Iya, iya, kerangan. Lagi betul, ah. Aman. Aman, aman. Aman, aman, aman. Oke, oh, wah, pokoknya bagian belakang mantap. Oh. Oh, lagi sarapan. Mantap. Tambah, tambah. Oke, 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 oke. Oke. Ke atas lagi. Oke. Mantap. Oh, jaringannya kurang bagus. Aduh. Jaringannya kurang bagus. Weh, ada anggota lagi ke bawah satu. Apa tidak jelas? Soalnya celana duka di balang ya. Iya.